Solo, tebango. Eh. Naki kwabeire rilaika pi tata. Mbuya. Orabete? Asante. Chigocha chigocha nkobore. Nki? Naki gwe? Tebango naki bono tokorahagi naende okohagi. Nakwagiriri. Eh. Ekweba bwango. Tebango. Mbuyande. Eh. Korokana buya Esati omete. engiya sana. Mbuya mono mwabe. Mbuya mono. Tebango. Naki ore o- omesete pi omanyete? Asante. Nabo nkoramesa igo. Eyange yerwete ng'umbu. Eyo Oh. kemoma ontomerete. Kemuma nagwanchete sana. Mm. Nki? Eh. Naki gwete? Buna naki? Naki gwete omobere? Koratiga, koratiga, koratiga kwanza. Miamia maisa nkorokia. Sawa. Miamia maisa. Nimbwate surprise yago miami. No miami tigososia omete. Miamete pi. Imo igora, igora. Surprise! Abasongo naro bagokora etv igo. Ah. Eh. Iga eye emine- Yokerera ange emineti obwanchani. Naende ekamini pengine ng'a twabere buya bono. Inaa naki ntebi igo. Ng'aki ng'aki lakini igwete omobere. Nyigwete by the way mbwate chinguru yaani nyigwete nyigwete mbwate omogoko. Yaani mbwate omogoko estyle gete. Nki? Eh. Nkoragera ore buya? Nkorage kwanza nyigwete ne appetite yane ementete. Nyigwete nonya aya. Ii ementete sana. Tori kogaragarigwa na ndagera nonya? Inche ngaragarigwa na endagera, bono yaani ndoche ah yaani nyigwete buya ah. Tori koroka? Nonya ndoka ase ki? Nkora okoragera buya kawaida? Kawaida yaani nde mbwa chinguru kobua konye. Ko- Eh? koru- Korwa riria Eh. toraigwa toraigwa ebinto binde bionsi. Nana ki bono? Toraigwa mobere nchera ng'ao. Yaya, ngote inche nkawaida nde. No- Nonya iga tori koromwa. Enda, Ah, igo okorwa nonya nsa nki gocha nsa. nkoromerwa ase ki? Nonya niberera tobwati. Nonya yaani etemperature ere kawaida. Inki? Kemonto bono, Eh. igo tobwateti igo mwana taiyo bono gento nkeiyo obwate yaani igo tobwateti kende. Kwani omwana omwana bwa amaomo naye nkorosia? Tari ng'a Ebinto omwana ebi tari bwango bwango, ne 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 nkwanere chi chi step by step. Nkwanere chistep gento ki bono gose ntwakorete buna yatakeire. Eeh bono lakini mwana taiyo Step bono ki naende iga. etakeire. Inche tindaigwa kende aki, kende nkiara tindeti nkong'aine nkoe moyo bosa Ah. inche tindaigwa kende. Kemonto bono nonya nonya naye bono nkontantania ore. Inche aro Yaani ore buna tindaigwa kende. kwarenge ore buna two kwarenge nyuma torakora kende. Eeh inche aro tindaigwa kende tindeti nkong'aine. Omanyete egemina tori morito. Aro tindi morito. Bono igo naki togokora nki twakorete bono nki nki tware gochia kwe Inche tiga gontogonyera, ninche Nyasae. Naye Nyasae ng'aki Nyasae takoetie obomoyo? Naende Ah, agateba inche tiga toicherie ense. gontogonyera. Igo toriareti naye. Omanyete kemonto bono naye Ah, gwante osore tiga amang'ana amange gote inche naye ntwanchaine. ntwanchaine lakini bono egento eki twakorete nkiachiete bosa. Inki bono gegokori? Ah. Ninki ekebe? Inche ah. Kwani omwana okorosigwa chidaeka ibere? Bono ninki? Chiri ne chidaeka ibere twaberete egari? Ah. Mpaka ngakora gatato. Ah, inche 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 inche. Bono Inche aro tiga- tindi morito bono iga. Tindaigwa kende, lakini kindaigwa ninko ningotebia. Tori koigwa kende iberera botuko? Nonya. Tori koigwa ng'a ndagera nere otatageti mamusu aye? Mm, nonya yaani kwanza eappetite ementete. Aye bono to aye bono tori gonkonya. Tindi gogokonya naki? Omonto tori gonkonya tari bobe. Tori gonkonya nomochando one nomanyete ninki nagotebetie. Bono nki nki otabwaterete aye bono inde? Inche inche bono timaeti. Tata teri ewiki egochi koera. Yarire eye ne ewiki ne enusu. Bono alafu ore buna kwarenge bono inche inche yaya, tingokora gasi ya bosa igo. Bono twaigwananete ng'a nenda kware kobwata. Bono Bono onye ntorabwate igo ninche Nyasaye, kwana amatuko aa. Bono Nyasae agokoa obomoyo ne chinguru ne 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 kera egento otakeire, naende achie goko gokobetereria kobwata enda. Nyasae takoeti ebinto bitakeire. Inche aro timbwati Ah, bono igo. kwanza orasangi nonya nachakire koria rahisi ebinto gete ebibe sana. Binto ki? Oraria rahisi ndakore ebinto bitaiyo bosa. Nonya nabosio gwachiete orasangi na omwana kwaboretwe naye ogaseria. Kemonto bono tiga totebanie ekeene. Gwachakire kondama. Naki omwana inkombera na omosacha ntobeti nonya ne rituko erimo. Mometi nere bono tinaigwete buna buna ore, timanyeti ogete bono tingo tokomanya omonto abeire egeka, na omonto nabo okomanya. Osoro gwachakire kondama. Tindi gokorama nekeene nkogotebia naende kwanza bono iga ndoche bono oroche nonya naye yare koba naye, ndengeri goseri gesare, nore igaa naye omobwekaine. Bono, efamiri ya ma- ma- ma emetiri nkoreta nyomba. Ah, kemonto bono tiga Oratogosera Nyasae. tingosera Nyasaye ng'aki. Oratogosera Nyasae ase amang'ana ogokwana. Tari inche inche tari mang'ana nya toreta Nyasaye ase egati y'egento eke. Yaya mbobe ogokora gwachakire goetania. Kemonto bono tiga toteba iga ng'aki. Aya gachia oretegerera naende, bono karetegerera otaigweti ng'a nobwate Igo ndi oborito. ngochaka. Aya, Yaya naki? kara suspend amang'ana aye chisi chiogochaka. Hehehehe! Osore gokorwania inde esegi etari koera. Osoro ngokorwania inde esegi etari koera. Kemunto. Osoro ngokorwania inde esegi etari koera inche nkogotebia. Kemunto tiga ngotebie iga. Ngokorwania inde esegi etari koera. Bono. Igo okwang'ainete ekwana ase risaga kwaye ngontumeka bobe. Nsarie efamiri yane nkorete toche kobu ko- ko- korigererania iga aria, aye nomwana nkorenda? Aye nomwana nkorera? Nkoroke omwana o Gesare? Togonkorera iga aro. Osoro. Tiga amang'ana amange, ntebi tari osaririe otabwati omwana, na inche tindi ti buna nde iga nomwana ntagete. Bono nki ntakorete? Ng'aki ntakorete gose naki gwatagete Igo nkore? ninche Nyasae. Bono otari Nyasae, na- Igo ninche Nyasae. Okay, na inche tindi Osoro Nyasae. ninche omonto Tiga, Nyasae. tinche omanyete tingogokonya bono, Igo tokona osoro korera. ninche bono ng'erete ninche nyasae Tochike. Ogore, ah. Osoro niogotete kong'acha. Tiga tiga ko- sawa, sawa, kora iga, Eh, mbwate kora iga. igo bono ntige. Mbwate ntige. Sawa, igo buna ngotebi, Eh, mbwaterere, igo ngotebi, mbwaterere. igo ngotebi, Eh. gwakirire? Eh. Ekeene ekero kikeri ng'aki? Kogokira nari gokwana. Nkwananete ebigesare tokagenda naye moyo onde tokagenda erochingi tokarara ororo ngotebi gesare Gesare akonyora agoko- nkwandande ngotebi Abanto aba bonsi. nkwandande banto mbayo nkwandande motebi nonde nagote nocha aka smartphone karia mbwate nimbwate akavideo gake igo togokana. Nimbwate akafidio. Smartphone eri nare kogochacheria nkarimia okagete okongosa inche timanyeti. Nimbwate efidio mpaka botuko nanyorigerereti. Efidio yane. Ee tore naye inche ngotebia Gesare. Kwanza tiga ng'ende. Enkobe embarora nonye ginkong'aineria obokora. Kwanza tiga ng'ende ntebie Gesare sahi buna agokorora igo okobunera amato. Omotebie ki tinkomoorokia efidio. Nache nkoyora- Tinkomoorokia omworokia ng'ai omocha efidio. koumerana. Nkomoorokia nkomoorokia buna twarenge Ng'ai mogocha naye. koumerana. Okente siku hizi no kemuma ang'ereste nakwanete nere nkamotebia akambanga. Ng'ai mogocha koumerana. Nang'o? Ngai mogocha komerana na Gesare omwe. Tingocha mpaka mwago omotebi. Obe Gesare akonyora okobutoire omonwa oyio obwate omwomo kwa. Takombutora. Ngokonyenya are. Takombutora aye onye gocha gontumeka bobe ase orakwakwa. Gesare ngocha are akosiarere amache. Kwamotebi inde nansiarere lakini amanye Kemoto kiango ekeene. tebi gento Bono iga nang'ita mpaka amotebi Aye kwanza ekeene. Nyasaye ngokoragereria are. Naye okoragererigwa mono. Chifamiri chia abande otete kobuna. Nkoko naye Ochiete okabuna okoragererigwa mpaka chombe. mono, naye okoragererigwa mono inche nene bionya kondama. Aye baba, aye. Ko- Eh, bionya kondama inche. Sawa, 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 sawa. Eh, nsaba amabera, nsaba amabera, nse Sawa. ngo- Eh, nsaba Pole, amabera. pole, pole. Naende nsabe buya, Pole. nsabe buya nte nkonywa more. Pole kemunto. Nte nkonywa more. Chibinande iga. Nte nkonywa more. Eh. Nkonywa, teba igo Naigure, nkonywa naigure gose naki ntagete goteba. Naki ntagete goteba. Kwana bana, kwana nkonywa more. Tiangoteire nebinto bibere. Kwana ngora. Ngokonywa mande. Eh. Onye kogotiga okwana gokona korera. Okorera buna omwana. Inche ngote nawe Omwana nkonywa. ogonkorera igo. Omwana nkonywa. Inche nawe ogonkorera igo ngora. Sawa kira bono buna omonto omonene nari nare ase ninkonywa. Nakire. Ekero gwakirire igo, renda efamiri ya ase eno. Inche tata timbwati mang'ana maye. Tema.